Kulay Fibaro Kamtam Yagi Samla Jongka Shillong Archdiocese Kujungi Nidon Hangni Ban Piang Buram Fibaro Ikun Samla Jongka Shillong Archdiocese Shaka R4R Archdiocese Youth Convention Kaban Sabang Ha Saint Dominic Catholic Church Maulai Parish Kaban Sedang Laduk Ka Kendai Terik Haduk Kar Terik Benai Kelalingkot January Arpusan Aga Keteng Jong Ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Ni Khosong Hai Pibaro Ki Samla Jong Ka Shillong Archdiocese Yapi Ki Pai Drungai Kilindo Kirunyam Maniwan Nagabenta Ka Program Kebakerpang Jong Ki Samla Kabangir Ke Shisin Asnem Haga Shillong Archdiocese Ki program Ki Sesdang Laduk Kendai Terik Haduk Kadway Nagabenta Ki Delegates Jong Baro Ki Parish Ki Ba Hap Haga Jilli Jong Ka Shillong Archdiocese Haga Kadar Terik Pat Nagabenta Jong Pi Ki Samla Baro Ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Kadegas Sengba Jong Ki Samla Jong Ka Shillong Archdiocese Chisin Ha Ki Asnem Ka Pelong Yagani Ka Convention Bani Lumlang Yagi Samla Na Baro Ki Parish Bani Itu Ban Shem Ban Mat Yo Chris Hagi Jinglong Samla Hajungki Ban Yakenduru Kum Ki Para Samla Nagaman Sim Jing It Jinglong Kawai Ban Jing Atali Bani Shimanta Yagi Jinglanyam Yagi Yo Chris Bokut Ringkat Ki Youth Conference Ki Program of Health Balan Penkut Pat Daga Jingmani Sacrament Hagasi Kabangi Penkut Tidak gani ngikot ngiberi Pibaro Sya gani ka convention Jogi Samla Ngikit bokir biang ya Pibaro Aiba Ki Samla Ki Bala Pungkret Na benta ni convention Kalong gebajok Barni nang ni syakmat Inang yai duai Halaki jaka gejungi La kalong haki Balang Shinau La kalong haki Sub District La kalong haki Parish Bar kum juru kum kedai sesebrok kuwai Tina benta gani Ni pan bono blay bon kerku gedo I Pibaro Ki Samla Bani Apoy dan Basur Basain Chagani Ki Youth Convention Bangin mi ru kum ki briu ki basyam yu try ban penmi ki so ki babha ki so bathiam nagani convention bani phai biang kum ki apostle bar kum ki briu ki baskam jinge bani lap ya ka khubor jingpanin sai sin ku blai Pi Baro bar ni khon ngi veri phi shagani ka convention je ki Samla Hamaulai Parish Kublai